Wey, ki pe dir, man? Tou dan lord la, zot tou? Ki well, avek Goku Family, ki pe dir. Dimans mo pou stream inpe boukou, kar depi gramatin la, mo ti pe zis fer mo challenge, mo ti pe fer, mo ti pe squad. Mo ti pe al lobby, de kouyon, pa kone kot sa, random. Inn met, inn fini baseball la. Mo dir, be, mo ti bizin fer siziem dan squad. Be, mo la resi kanpe Victory Royale, be, dir, man, pa gagn kwa. La, nou ti touy sa de la, apre, pa kan match, mo res for la. Wey, mo pe zwe, mo pe zwe enn match, de match. Bon. Get sa, get sa. Pou video la, epi fo pa perdi letan desi. Kapav fer sa. La, mo ti pe dir mwa, bon, ki pou fer la? Mo lager. Parski mo pa kapav lager, parski mo bizin fer siziem dan squad. Ase mo antie lekip fini baseball. Mo dir, be, mo trouv sa ti kabann la isi. Mo kas enn pe sa la. Wey, bon, mo sipoze pe dir, mo kapav fer omwin siziem la. Be, evantielman, zot la vinn enn fason ki dernie ler lekip zis separe, mo dir, mo lager. Be, ti pran high ground. Enn ti Victory Royale dan ler. La, si mo pa tronpe, ti ena 30 dimoun, wey, 30 dimoun reste, donk mo pa ti ankor lor siziem, vedir kouma mo sir mo lor siziem, nou sorti depi la, nou sey al lager inpe. Ti ena touzour ti dimal, bann dimoun ki ena serye la. Ti pe get live stream la. Se ki pe dir, look at this dude. Ti enn match parey komik an fet, akoz sa mo anvi stream la. Mo ti ena pou fer mo daily, pou fer siziem dan squad. Zot kone normal daily pou vinn siziem la, be sa de kouyon random, seki mo ti ena zot bor. Mo ti fer de kill, mo dir mo sey vinn lor siziem plas, get la ena 13 dimoun. Se pou dir, be ena 13 dimoun e sink dan mo faver, mo dir mo res la, piski mo tousel. Sou Mohamed, ki pe dir? Non, Sou Mohamed 7. 1, 2, 3, 6 kote, man. Ah, Loki, PS4, hein, PS4. Bienvenue lor channel, pa bliye subscribe si to anvi. Pa like video la gaspiyaz, parski dimans ki mo pou stream plis live, lerla zot kapav, anfin, si anvi like, zot like, me bon. Donk, kan nek met sa, kan mo bizin match ankor, ler mo ale. Donk, mo pa fer montaz mo live la, mo zis rant lor replay. Konek avoy sa video la vit, to konpran la. Parski mo tro tarde. Mo direk lor PS4 la, mo pe stream direk lor PS4, mo pa fer montaz. Bon, kouma zot pe trouve, set dimoun, reste sis dimoun, be ase, hein. Mwa, kouma zot kone, lor stratezi pou, kouma dir, resi viv lakot sa la, pa badine. Mo fini trouv enn lekip isi, enn lekip laba, mo fini kone, bon, ena sink dimoun reste, pa kapav enn lekip kat. Li bizin parti avek enn malin ti lao. Donk, tousel, avek mwa fer de, avek enn lekip kat, savedir de, de. Donk, nou ti ase partaze, bon, se plas pli, sa enn pli kan mo zwe avek, mo dir mo bann squad. Kote zwe safe enn kout, zot kone, get la mo ti tousel kont enn squad, pa tro de dimoun. Me fason ki to plase dan zwe la, li bien inportan. Me voilà, plas pli safe pou ale, pa ti lor montagn la, parski gete lor sa montagn, ti ena enn dimoun. Donk, toultan zot rapel kan vinn dan bann dernie ler, si dan bann sitiasion, kouma dir, ena enn ti get, kouma dir, ena enn ti get dimoun, sa get kouma mwa, mo ti ete enn kont squad, zame al lor bann high ground, parski dimoun pou al laba. Se al anba li, parski la dimoun, obviously, pa pou. Mwa, mo plas mwa enn fason ke, ebe, mo ti sans isi, parski ron toultan ti dan mo faver, me sinon, nou ti bizin fer li vinn dan nou faver. Bon, al dan bann plas stratezik, mo krwar. Ah. Mo ti panse, ah, malin, kouma mo ti pre pou lager la. Me malerezman, li pa'nn atann ki ena enn dimoun isi. Bon, zot trouve trwa dimoun reste. E ena enn dimoun la omwin, anfet, la. Si mo pa tronpe. Ben vwala, li koumans build, li koumans lager. Pa ti ena okenn sime mo rant dan lager la, parski mo ti dan down. Mo atann bann la lager, koumans lager, mo prefer al dan enn ti sape isi, mo ti fini touye, parski lerla mo pran high ground. Enn fwa mo pran high ground, difisil pou gagn mwa. Me malerezman, pwiski ena bizin mo dan storm. E sa, it off, enn victory royale. Avek de kill, mem mo ti sel. Vwala, an bref. Sur le match. To rekord top 1. Anfet, enn top 1, Mohamed. Mem inpe bizar, me bon. Vwala, mo ti atann li vini, me he is dead, my friends. Res zis mwa e mwa dan sa ti match la. Ase, ase. Ale, dan enn match, pwiski mo met enn live mem. Donk, mo ti anvi share ar zot inpe. Kan zot retrouv zot dan bann sitiasion, kouma dir, pa kone mwa. Dan enn squad inn mor, zot trouve zot be tousel, be selman kontan zot faver, e zot trouve zot kapav fer kiksoz, bon. Get kouma sa, mo fer top 1. Zot si mo share, zot kapav fer li. Pa kas latet, dimoun dir kanpe, tu vois. Zot pena swa. Ouais, Jackie Wolf, ouais, si zot pe gete, pa bliye dimans. Parski enn zourne mo pou stream, donk fer enn manier zot fer enn detour. Sa bann zour la, mo fer zis mo bann challenge, mo pa'nn gete enn kill, mo pa'nn gete bann match. Ki nou kapav zwe? Ki nou zwe, dir mwa zot mem, enn Vaulted. Enn Vaulted. Ale, dir mwa ki skin zot anvi mete. Bon, parski mo pou zis zwe enn match, mo pou ale de tout fason, hein. Enn skin kikenn anvi. Ki preferans? Personn? Ok, then. Jackie. To emote pa pe paret. Omega. Oh, merde, tro tar. Atann, atann, atann. Omega. Galaxy. Ale, mo met Galaxy sel, back bling, kout, parski mo gagn sa san Galaxy. Ok, mo esper back bling la rantre touzour. Hans Hull, ki pe dir, man? Bienveni lor stream. Bon, sorry, mo pou zis stream enn sel match ankor, mo ti anvi share sa zafer, Victory Royale lor squad la. Dimans, pa bliye. Ase inpe sitiasion la. Apre, seki anvi partisip lor stream, si lor PS4, ek fer kone dan chat, zot. Nou pe enn lekip ase serye, donk. Mo pe sey avek Omega, se bon. Bon, ben. Kot sa random la pou ale? Se, ayo, non. Sa vinn alor, be. Ay, ne pa laba la. Phew. Ki fer mal, li va pli mal vit. Non, me si mo di sa, madam. Mo, parski, de tout fason. Jackie, Jackie, boul. Sa, mo bizin al dekripte de smiley. Ey. Mo bann skin, mwa, se non, non, man, sa bann skin pa fer sa. Omega, to pe dir mwa Omega, Omega Battle Pass. Bann seki bizar, se obvious. Mwa, pa kouma laba li, tiens. Wi, dimoun lor live stream, bien. Mo espere nou gagn ankor dimoun lor dimans. Lane bien koumanse pou zot tou, sinon. Jackie Wolf, mo pa tro konpran ki te, Ah ouais. Eh, si mo gagn rocket la, bann zenn, mari dir. Si mo gagn rocket, te bon. Mo bizin mo sel, se mwa isi. Tro tro. Ah. Bon, ale la. Si nou res vivan, nou kapav fer enn match. Bon, nou plas sa misie la isi. Isi, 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 isi. Sa inportan. Bon, li fer shotgun par isi par la. An max. Kan to harvest ki fer to pas sa pou pwin ble. Ah ouais, me pa tou kout, mo ena kou mo fini. Se mo dir pa nou harvest la, ah, ok, ouais. Ouais, ena kou pa fer, ena kou zis pa pran kont, ouais. An tou ka, to eseye, me ena kou mo fini bliye, bien. Ala, ala. Ou apel sa? Servo. Hay, mo pa tro kontan dir random, bann la tro regle mari, afin kreve boner, boner. Bizin mari, me tousel kouma dir. Non, taler ti squad taler, non? Si mo gagn pomp la, arete. Ah, pena swa la, bizin bor li. Nou bor li? Non, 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 atann, atann, atann. Bingo 130, c'est pas mal. Definitivman, fode dimoun ki pou desann par isi parski zot dezert. Amwin si mo resi vinn par la, la kot dezert. La, mo bizin fer depi la, mo desann, me pa yo. Zot panse? Mo pe net pomp, match la fini bon, ouais, match bon net sa. Mo fini loot partou isi, pa mal. Ale. Ah, mo ena non pa dan mwa, non? Ok, ok, get enn bal. Mo problem isi, mo resi gagn rocket launcher, mo kapav sey manz bann la. Ti ena enn chest isi. Nou pa trouv piti kouma enn bobo ki ena dan Tilted pou nanye. Li fer de kill. Ah, li pa mal. Ziska kouma ou met desann ar mwa. Mo ena enn sans la. There's more chill laba. Ah, ma chest ouver isi, donk dimoun bizin fini pase. E, ah. 10 dimoun live stream, to pe. J'ai une blague, to kone kifer ziraf pa existe? Parski enn segonn montre sa. Ok. Premie pou live. Ayush Kushal ki pe dir. Hein, mo retrouv mwa dan Pleasant. How come? Non, atann. Sa, nou pe al ver lamor sertin dan Pleasant la. Me bon, de tout fason, mesie, nou ale. Oh, non. Bon, lefe ki mo pa ti dan pop. Sa bez mo vilin. Ki ou fer, nou zwe ankor enn, swa? Dimans, mo bizin blag si dimans. La, mo fek fatige, mo fek leve, mo bizin al travay taler, donk. Mo fek fatige. Ki ou fer, nou zwe enn dernie? Enn sel, enn sel, la, ale. Enn skin la pe ale, aster. Lucas di, non, mo al travay, malerezman. Mo pe anvi al lekol, me selman laz depase. Anfin. Seki ankor lekol, pa bliye abiz zot laz, seki ankor travay, bon kouraz. Ay, to pa yus, me se non, kouma pa gagn letan, enn problem, me bon, dimans, dimans, mo ena stream preske enn zourne. Enn manier zot tou drop in enn de kou, mo ena kapav enn zourne, me an tou ka, fer enn ale-retour. Squad duo. Posibleman sel osi, pa gagn personn. Me bon, konbien pe atak squad prezan? Li gagn inpe bann XP la. Ravage. Enn de mo mastery prefere, anfet, dan zwe la, Ravage. Ping ki ve dir. Ok. So, pou ale Wailing. Please. Exkize si mo al pou mo nerv, mo konn somey inpe. Mo ti vinn la pou fer bann challenge. Lerla Victory Royale lor squad la, mo dir mo met enn stream. Eski se fo pou mwa ki fer sa, mo stream, la? Sa, ena boukou get enn tou ti mo kapav fer twa gagn enn kaset. Non, ayos, korek sa. Enjoy channel la, twa. Si to pe gagn bann dimoun anvi subscribe, subscribe. Pa stres zot, vwala. Nou deza lor boukou plis 140 subscribers. Sirtou la. Omwin si nou tous 200, enn korek. Mersi, mo apresie to zefor, man. Mo apresie, mo apresie. Mo gagn linpresion mo bez mor la, si ena chest sa pe, non. Shit. J'apprécie ton effort, Kushal. Wey, la. Dimans, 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 ti fer mwa rapel. Si mwa, me mo ase vie pou konpran lavi, mo ase zenn pou enjoy lavi. To konpran? Ey, ti mo gade mo. Bon, be la, nou pa zwe lakot la, bann zenn. Ey, mo resi gagn. Ok. Enn pon. Oh non. high ground, si, omwin. Met sa bann fizi la, la, la. Sweet damn good life. Anvi la, mwa. Tchou, li ti pa deryer mwa. Pa lage ar ladan la, li fer. Botel, botel laba, non? Ah. Ki pou loadout, eski pa met mo orizinal, non? Non. Li mo ena pomp, li mo ena SMG. Defi fer enn no scope sinp. Wi, definitivman dimans to fer letour, Mohamed. Seki tele, parski la, de fason, dernie match, mo bizin bouze. Alor, dimans, mo ena plis lor stream. Fer enn lalis bann defi to garde. Mem si mo pa reysi tou, me mo pou seye omwin. Mo ti gagn de bann viziter isi, mo espere. Mo pou dir, wi, serye, man. Ankor enn fwa, si bann la anvi subscribe, zot subscribe, pa nek pou zot. Nou la kouma enn ti komite, tourne twa, kas zot tou ansam. Ah, mo pe zwe, mo lizie pe ferme. Ale, sa bizin fer. Non. No. So, mo ena enn de chest isi, ena video. Eski full shield la, fer mo tour. There is no SMG, my friends. No SMG in the game. Ta, to fer 300 brik. Epi, anvi sey pran li. La, rocket launcher pa bal, sa. Non, li pa li. 1 er de te fini dine. Check. Seki mo bizin pe rocket la, bann zenn, pe rocket. Le Fortnite, nou la. Rocket 2. Kosa mo bizin li, SMG. Eh, fo tu. Kisannla ti pe gagn la? Eh, mo kouma anvi pran medikit, 20 dimoun, je pense. Ok. Bon, ek se gagn pistol, hand cannon, ki ena bizin la, ki gagn bizin. Apre sa live stream la, mo al manz kiksoz, mo si mo bizin. Pa bliye dimans, zot fer vizaz. Seki la, seki pa la, seki dor. Sa ena bizin la. Bon, pa ne pou gagn avion, hein. Fer enn chest 1450 health, ouver li, to gagn pli boukou loot, ki vre. Ey, ala se Tigail, kabe, wey, ki pe dir Tigail, ti download enn glitch sa. Mo ti kone, vre, hein? Rod enn chest pou la, close, twa. Mo seye, mo seye, mo dan somey, mo seye, mo pa pe tro zwe avek, mo pe seye Imiganori, hello. Pe dir, mo fer victory royale, donk mo upload video, me malerezman, bizin zwe de match pou bann ti subscriber serye la. Sa kout, sa kout, sa kout. To bizin fer li. Ki zafer? Just sa? Oubien live la? Live la, dimans, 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 zot tou prepar zot aste de pake chips, swa seki ena PS4, kapav join in. Pou ena enn sel plas, mwa, parski mo oblize squad, mo pou gard enn plas pou subscriber. Si posib. Ah, chest, ok, wi. Mo, atann, mo rod enn chest par la, si mo abiz mo la. 13 minit. Mo pe rod omwin rant dan top 10. Wi, bon, kounya 0. Mo pe kapav zwe agresif, mo pa, anfin. 129 ping, pa mal. Oh, ey, lazone. Ena high ground isi la, merd. Mo pe anvi res lwin ek sa bann high ground la pou linstan. To bizin change to parapli, li fer boukou tapaz, sinon to pe trouve. Wi, si, mo kone. Non, me fek gagn sa, non. Glider la. Glider, parapli. E sa, oh, ena plis ki 450 la, merd. Ok, ouver li. Ebe, mo ena enn medikit, mwa, mo panse, ave mo gagn letan rant dan safe zone la. Oh, enn sel ki tape, savedir. We have a slurp. No worries. 10 dimoun, nou res vinn dan top 10, pa mal. Wi, sorry, bann, savedir enn kout tape lor chest la, mo pe tap de kout. Donk, mo panse chest la, ki, special, savedir, tou dan lord la. Ah, enn ti trap. Ey, hein? Bon, bann zenn, wi. Mo krwar ena enn ti problem la, mo pa de koumans enn kout 450. Bon, enn diferans. Mo manet inn koumans bez kout pickaxe par li mem. Espere manet pa gagn debou, bann zenn. Ouh! Nef dimoun. Malerezman, bann la pe pran. Mo pa Mo pe fer mari letour lot kote la. Merd. Six people left. Camp. Wi, depi taler, li fer, se pa la. Nou koumans plin, mo anvi lager, me bon. Mo espere bann la pa res lor high ground la. Hein? De malin pe lager, mo pe sel, mo pe gete la, mo enn ros sa. Dan bann moman kouma, mo bien kontan ena mo ti sniper ar mwa, me malerezman pena. Mo pe ase secure pou linstan. Ouh. Get sa idiot la devan mwa, mo ti fini bez ek snipe la. Sakenn li pran enn plas la, enn pran lamontagn, enn seki lamontagn, enn dan beze li. Wi, 11 dimoun lor live stream, mersi boukou. Anfet, mo ti la zis pou share sa video, kouma dir, mo fer enn victory royale lor squad la. Wi, pasians, mo. Piske ti ena dimoun, mo stream enn de match, nou vwala, lor lasitiasion ki sink dimoun dan solo. Mwa pe tro kav zwe, donk mo pe zis kanp kanpe zordi. Me dimans, pe met enn bann live serye, fer enn manier zot tou la. Bien apresie. Regard, nou get match, sink dimoun. Ey, get sa rou la kote. Mo bizin pas devan piti la, la. Li fini rant dan ron la, li. Merd. Vwala. Kifer li pe build so? Mo pa krwar li pou kone mo pas deryer li. Get sa, ta snipe, mo fini manz li la. Ah, inn trouv mwa la. Mo pa. Mo pous lor li. Ouh! Mo ti flote, mo pane. Oh. Mo mari pa kikenn. Savedir ki mo pa. Ah, mari. Finn enn sel dimoun. Ah, me bon. Ah, mersi tou dimoun lor live stream. Dimans nou ti fer inpe meyer ki sa. Ah, ah, ah. Li ti ena enn fouti rocket launcher, mo pa'nn realize sa, mo ti fer pa posib. Ah. Ciao, ciao, à plus. Plaisir. Ouais, ben, eh, bon, bon, bien, c'est la fin. Ale, bata. Ouais, dimans, seki lor PS4 fer enn tour, seki grav. Bien sûr. Eh, mersi tou dimoun ki live stream. Mo kone, eh, mo pa ti atann sa, mo dernie. Mo get, ah. Non, mo pa ti prese pou zwe enn match zordi. Donk, eh, mersi tou dimoun ki live stream. Bonn sware zot tou. Dimans, nou gete si casual. À plus.